Tikulandireni pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 3 January 2023 ndipo mawu atoyamba kuchokera mkalata yoyamba ya Yohane woyera mutu 2 ndime ya 29 mpaka mutu 3 ndime ya 6. Amene akutuwerengera mawu oyamba ndi Lucia Matilino kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral, Maula, Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo utenga wabwino ukuchokera mu utenga wabwino monga adalembera Yohane mutu 1 ndime ya 29 kulekeza 34. Amene akutuwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Niwagaba, a director Alunta Television. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane woyera. 1 Yohane 2 verse ya 29 kupita 3 verse ya 6. Ngati mukudziwa kuti Khristu ndi wolungama, musapeneke konse kuti aliyense wochita chilungamo ndi mwana wa Mulungu. Onani kukula kwake kwa chikondi chimene Atate adatikonda nacho. Adatikonda kwambiri kotero kuti timachedwa ana a Mulungu, ndipo ndifedi ana ake. Anthu odalira zapansi pano satidziwa ifeyo, chifukwa iyeyo sadamudziwe. Inu okondedwa, ndife ana a Mulungu tsopano. Mulungu sadationesebe chimene tizakhale, koma tikudziwa kuti iyeyu akadzaoneka tizakhala ofanafana naye, pakuti tidzamuona monga momwe alili. Munthu aliyense amene ali chiyembekezo chimene pa Khristu amadzisandutsa woyera monga momwe Khristu ali woyera. Aliyense amene amachimwa alinso ndi mlandu wa kuphwanya malamulo. Paja kuchimwa nkuphwanya malamulo kumene. Mukudziwa kuti Khristu anaoneka kuti adzachotse machimo, ndipo mwa iye mulibe tchimo. Munthu aliyense wokhala mwa Khristu sachimwa. Aliyense amene amachimwa sadamuone ndipo sadamudziwe. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Yohane mutu 1 ndime ya 29 kulekeza 34. Mmawa mwake Yohane adaona Yesu akubwera kwa iye, ndipo adati, suyu mwana wankhosa wa Mulungu uja wochotsa machimo a anthu apa dziko lonse lapansi. Iyeyu ndi amene ndinkanena uja kuti pambuyo panga pakubwera munthu wopambana ine, pakuti ine ndisanabadwe iye alipo. Inenso sindinkamudziwa, koma ndidabwera kuzabatiza ndi madzi kuti Aisraeli amudziwe. Yohane adachitanso umboni adati, ndidaona Mzimu Woyera akutsika kumwamba ngati nkhunda nakadzikika pa iye. Ine sindinkamudziwa, koma Mulungu amene adandituma kuzabatiza ndi madzi ndiye adandiwuza kuti amene uzaone Mzimu Woyera akutsika ndi kukadzikika pa iye ndi iyeyo wobatiza mwa Mzimu Woyera. Ineyo ndidazionadi ndipo ndikuchita umboni kuti ameneyu ndi mwanadi wa Mulungu. Mtenga wa Ambuye. Pano titengepo maphunziro pa malemba amene awerengedwa, ndipo lero ndi lachiwiri pa 3 January, ndipo pa malemba amene awerengedwa ndifuna titengepo maphunziro awiri. Ndipo phunziro loyamba limene ndikulitengapo, the first lesson is
allowing several black spots on your white garment without washing them away will soon turn the white garment to black. Repent the soonest you sin. Ndikalola kuti malaya anga oyera pakagwera donto ndilina osalisuka posachedwa apa malaya amene anali a white azasanduka black. Choncho ndizilapa machimo anga ndikachimwa. Ndikamva mawu oyamba ndi phunziro limene ndikulitengapo akuti aliyense amene amachimwa alinso ndi mulandu wakuphwanya malamulo. Paja kuchimwa nkuphwanya malamulo kumene mudziwa kuti Khristu adaoneka kuti azachotse machimo, ndipo mwa iye mulibe chimo. Munthu aliyense wokhala mwa Khristu sachimwa. Aliyense amene amachimwa sadamone ndipo sandamudziwe. Allowing several black spots on your white garment without washing them away will soon turn the white garment to black. Repent the soonest you sin, the soonest I sin. Ndipo ndikamaenda tsiku ndi tsiku ndizichenjera chifukwa amene ndimanena ndipo ndinenanso kuti moyo uwu ngwa Mulungu ndipo ndiudziwa kuti ngwakuta. Ndipo ndikamaenda tsiku ndi tsiku ndidziwe kuti suppose imfa yandipeza lero zikakhala bwanji ndi Mulungu wanga. Olo ndikamaenda tsiku ndi tsiku ndiziyetsetsa kuyenda mkuyera kwa Mulungu. Madalitso a Mulungu amabwera kwa ife tikamaenda kutsata malamulo ake. Ndingati inu tingoyerekeza kuti inu ndakuwuzani ndine bwana wanu chabwino, inu tiyeni mundipangire ichi, inu nkupanga ichi, mawanso nkupanga china, mawanso ndizikala osekerera ngati zikala zovuta kuti ndikupangireni chinthu chabwino. As such ndikamaenda tsiku ndi tsiku mu uchimo ndimataya madalitso ambiri mosadziwa, myayi yambiri. Paja Mulungu amadalitsa kudzera mu anthu. Choncho ndabera uje, mawa ndabera uje, pamudzipo ndizikalapo bwanji wina aliyense azindiona ndi suspicious eye. Choncho palibe amene angakonde kuti olo ndizamuyendere. Uona kuti ukufika pafupi ndi anthu akuthawa, anthu sakulemekeza, anthu sandilemekeza. Ndikayambanso kupanga zinthu zosakhala bwino mchimodzimodzi. Mutenga wa Christmas komanso chaka cha nyuwani umene ndinapereka mu zinthu zitatu zimene tinachula: God, hard work and moral authority. Tuone moral authority nkukhala moyo wolungama. Ndipo ndiziyesetsa tsiku ndi tsiku chifukwa kuyenda mkuyera zimene zimatitandiza inu ndine kuti Mulungu azitidalitsa ndipo tiziyenda pafupi ndi iyeyo. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo: continually show Christ to the people, for many don't easily recognize him. Continually show Christ to the people, for many don't easily recognize him. Ndikamva utenga wabwino ndiphunziro limene ndikulitengapo kuti ndipitirize kuonetsa anthu Khristu chifukwa ambiri samuzindikira. Ndipitirize kuonetsa anthu Khristu chifukwa ambiri samuzindikira. Tuona kuti Yohane akupitiriza naka kankosa ka Mulungu. Ndi mawu amene Yohane akunena suyu mwana wankosa wa Mulungu uja. Ndipo akuwaonesa ena amene anali naye. Ena samamuzindikira, nayenso mati ine sindimamudziwa, koma ndaona Mzimu Woyera kutsika kumwamba ngati nkhunda nakadzikika pa iye. Your experience is not my experience. And to me, I have my personal experience of having met Christ, and it's not for this time. Ndili ndi umboni wanga mchaka cha 2008 pamene zinthu 5 zinachitika mowirikiza.
ndipo makana ananditera. Olo pano ndikamayenda ndimadziwa kuti misa simasewera, udalitso uja simasewera, mazi odalitsa simasewera, korona siyoseweretsa. Mulungu amagwira ntchito kudzera mu sacramentos, ndi masacrament amene atipatsa. Choncho inu ngati Mulungu akukomerani mtima nkuonetsani zina ndi zina nkumudziwa koposa, athandizeni anthu ena kuti amuzindikire. Ena kuchali chanasiya kupitako kale chifukwa angoona kuti zilibe tanthauzo. Koma mawu amene sindizasiya kunena ndi a Blaise Pascal, it is better for you to believe that it is God. If you die and find there is no God, you have nothing to lose. But if you die and find there is God, you have everything to lose. Ndipo tikamaenda tsiku ndi tsiku tikumbukire zimenezi. Nkwabwino kuti ndikumbuke kuti Mulungu alipo. Nkazamwaliya nkapezeka kuti Mulungu palibe chimene ndaluza chifukwa ndakhala kale moyo wabwino pa dziko lino lapansi. Koma ndikaza kumana kuti naye alipo ndipo ndikusindika alipo, ndizayamba kunena kuti ndikanadziwa. Koma had I known is a saying for a fool. Ndikanadziwa ndi mwambi chichewa chake si chabwino, ndiye ndimaopa kuchigwirisa ntchito. Koma ndi mwambi wa munthu wosaganiza bwino, mwina wofairako pang'ono. Choncho tsiku ndi tsiku ndizisonyeza anthu Mulungu. May God give you the grace, may He give me the grace again to live today better than I lived yesterday. Amen.